Yn y fideo hwn, byddwn yn eich arwain drwy'r camau i'w dilyn os ydych wedi anghofio'ch cyfrinair ar wefan Dewis Cymru. Mae'r broses yn syml a dim ond yn cymryd ychydig eiliadau. Gan ddechrau o'r hafan, cliciwch cofrestrwch neu mewn gofnodi ar ochr chwith uchaf y sgrin. Cliciwch ar y ddolen Wedi anghofio cyfrinair ar waelod y dudalen. Rhowch gyfeiriad e-bost y gwneithoch gofrestru ag ef a chlicioch ar anfon dolen ailosod. Fe welwch neges yn cadarnhau bod eich cyfrinair wedi ei anfon i'ch cyfeiriad e-bost. Byddwch yn derbyn e-bost gyda dolen i ailosod eich cyfrinair. Os nad ydych wedi derbyn yr e-bost hwn, gwiriwch eich ffolder e-bost sothach. Cliciwch ar y ddolen ailosod cyfrinair yn yr e-bost. Byddwch yn cael eich tywys i Dewis Cymru, lle gofynnir i chi nodi cyfrinair newydd. Os oes angen unrhyw gymorth neu gefnogaeth arnoch chi i ddefnyddio Dewis Cymru, cysylltwch â ni drwy e-bostio help@dewis.cymru.